Ishape yomntu kaThixo ayifuze uba ivele. Kgotsa ke be teng. Ke le mozalwane mola ke kena shoti ke tsamaye strateng. Umzalwane ufika ndinxiba shoti. Basadi bana ba re o metse hantle. Abafazi bathi yho imile kakuhle le ndoda. Ba mfeba. Bandirheleja. Ke ka baka leo Morena Modimo a reng ya shebang mosadi a mo lakatsa o mo febile. Kungoko inkosi Ba bakae ba o lo uke febile? wajonga umfazi wamnqwenela selele naye. Ha o le moena ya ba bakae basadi ba o febileng? Bangaphi O tsamaya abafazi moo. abafebileyo uhamba phaa esitratweni? Njengendoda Ba bakae? Bangaphi? febileyo. Na le a tseba hore ke mefuta e meraro ya ho hlobola. Niyayazi uba ziindidi zintathu zobuze. Ho nyolla. Kunyusa. Fisha. Kuthi nasefe. Kunxiba ngani? Transparent. Into ebonisayo. Ummele wa hao. Umzimba wakho. Safe. Ke ntho e bangwe ya o tiisitse ho bonala di-private parts tsa hao. Yinto ekuqinisileyo xa siba idroyishe Ba bakae ba o febang? Bangaphi abakurheletyayo? O le motho wa ntate Ungutata kapa o le mme. okanye ungumama. Ba bakae ba o febile? Bangaphi abakurheletyayo? Bao be bang ba o febile ka moya. Abo bakufebe ngokomoya. O na le mmoho le bona diheleng. Ukunye nabo esihogweni. Kgotsa Modimo ha e be teng. Ke lebaka leo ho thweng wa tjena. Kungoko kuthiwa Mohau wa Modimo ha o fetotse botswa. Kungoko kuthiwa ubabalo lukaThixo balujikele Lengolo la ho eburhelekeni. qetela hona hore re dule fatshe. Incwadi yokugqibela ndihlale phantsi. Ya re e hle Bakorinte wa bobedi. Incwadi yesibini kwabaseKorinte. Eyesibini. Chapter 12. Chapter 12. Verse 21. 12, 21. Uyingcwele uSomandla. Uyingcwele, uyingcwele. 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 Uyingcwele uSomandla. Korinte besibini. 12. Verse 12. Temana 20. Korinte besibini chapter 12 verse 20 and 21. Kuba ndiyoyika hleze ndithi ndakufika ndinifumane ningenjengendikuthandayo, nam ndifunyanwe nini ndingenjengenikuthandayo. Ee, bana ba Morena, re tlamehile ho tshabana. Yho. Hey, bantwana Re dule re bakaThixo. boulelana. Masoyikaneni sihlale sikhweletelana. Hore re lakaletse hore, hey, ekare ha re bonanang, re ka bonana re ratana, re bona re le ka moo re tshwanetseng ka teng. Ingangaske sikhweletelana ithi xa sicinga sithi hey, ingangaske xa sibonana sibonane kungale ndlela singayo. Thiwa yona yona. Hleze kubekho iinkani. Hey, jiki ha e batlehe he. Inkani ayifuneki. Amakhwele. Ah, poulelo. Ukukhweleta. O fumane hore moena o sebedisa mosadi wa hae wa mo boulela, a dumele. Ufa umzalwane usolisa umfazi wakhe ngokakholwayo uyakhweleta. Ha o bone a tsamaya le moena o sa rashe, hobaneng a tsamaya le moena? Xa umane ehamba nomzalwane uyakhathazeka yintoni uhamba nomzalwane? O fumane wa ka nna ke mo khwelethele, ha ke mo Unkosikazi ha ke mo ihamba boulelle. naye, andiyikhweleteli mna. Kgotsa Modimo a e be teng. Le yena ha mpoulelle. Naye akandikhweleteli. Kgotsa Modimo a e be teng. Gobane a tseba gore Modimo ke yena mo sebeletsang go nna. Uyayazi uba uThixo nguye omsebenzelayo apha kum. Le nna ke a tseba Modimo ke yena o ntshebeletsang Nam mang ho yena. ndiyazi phaa kuye uThixo nguye Gobane ke osebenzayo. tshepile Modimo. Ngoba ndithembe uThixo. Ha e batlehe poulelo. Hayi funeka isikhwela sifuneka Go badumedi. kwabakholwayo. Theohang ngwana. Imisindo. Ee, ngwana Modimo a be le mosito. Umntu kaThixo nomsindo. Ha o sa batleha. Asafuneka umsindo. Kaloku mosito ke motho wa ke ntho ya ke ntho ya sa dumele. Kungakholwa xa ubona umsindo, ngumntu ongakholwayo lowo. Re tlamehile ho futsa Ntate Modimo. Kufuzwa sifuze uThixo. Gobane Morena Modimo o dia ho halefa. Ngoba uThixo uphuza kade ukuba nomsindo. Jwale batla re itshwane le yena. Kufuneka sifuze yena. Re dia ho halefa. Siphuze ubukali. Re nke semelo sa hae. Sithathe isimo sakhe. Theoha ngwana wena. Amayelenqe. Ee. Wa ntse e le hore re etsetsana nye mona diketseletsano mona re etseletsana. Siyayelenqana apha lonke ixesha siyayelenqana. Re batla ho bolaya ba bang. Sifuna ubulala abanye. Tumelong. Elukholweni phofu. Theoha ngwana wena. Intlebendwane. Re sebana. Ye kuyasetyanwa. Ee. Intsebezo. Hey! O ba ntse o hebeletsa. Ufika umzalwane ekhethe endleleni kumzalwane. E mpe ntho eo. Imbi loo nto. Kgotsa Modimo a e be teng. Kapa o bue ka mahlo, o dumetse. Uthethe ngamandla, ngamehlo kodwa uyakholwa. Ba ntse o qoba leihlo. Ufumana uwinka. Hey, maqawe mane o tla fihla fela. Bona ya hlabela ya no o re hlabela ntate Mangare. Hlabela ntate Mangare o fela leihlo. Ehlabela kusithiwa hayi hlabela Ke mangaka. tsebe le hore wa hlabela ya hlola wa ya tlwaela. Ha ke tsebe le hore wa ya tlwaela. Ngoba ngoba hayi hayi andiqhelanga. Empa ke a e bona ntho ena e etsahala. Ndiyayibona xa isenzeka. Empa ho kunya ha e batlehe. Kuthi ayifuneki. Theoha ngwana wena. Iinkukhumalo. Boikgohomoso. Ufika umntu ekhukhumala.